Horas. Ba tangkas be i di so na keren. Agak ya, maka. Anu, jadi iya. Ba tangkas be i. So. Istirahat, istirahat. Oke. Aha baenonta? Oke. Horas, horas, Abang Ganteng. Horas. Horas, Abang Ganteng. Bagaimana kabarnya hari ini? Bahasa. Halus ya. Bahasa. Wah, mbak Ido sih. Eter. Ah, ro, ah. Nah, cuma dulu ya, Pak, Bu, ya, Pak. Kenapa saya dulu, aing? Ayo, podcast on. Pak saya, ya. Olo, bahasa ro. Asa on na aha, aha ro masalahna, bang, gitu. Padahal nggak ada, nah. Jadi, apa dah, padahal molo songon pilingku, molo abang na tampil di so, pasti booming do. Pilingku do da. Kan piling. Bro. Contohna ma songon ma itu. Kan ala jarang do nuaeng tampil di media-media kan, jadi ketika tampil do, gondrong i tong da. Penasaran ma songon ma da. Boha do nuaeng. Kan i do. Ai so sai dililin do pengecek gondrong i na, kan. Orang di jolma na gondrong. Jadi, siap, Bang? Dah, tapi kan pola harus sungkun-sungkun. Nah, istilahna lain, kalau bincang-bincang songon i. Oh, iya. Pola na dia. Oh, lo. Memang. Oke, oke. Jadi, on, anu, na husungkun baen ma jawab, molo ketika berbentuk privasi do, unang pola jawab. Gitu. Jadi ketika adong annon, na roham na husungkun kan contoh. Ndang cocok anu dipublikasihon, ba. Pemikiran ni abang, pola jawab. Next, memang na lain. Hujawab ma sude. Jawabanmu sude. Nggak terlanjur. Jadi ikhlas dah, udah kok. Ikhlas. Jawaban ma sude. Nah, oke, ndang masalah memang na. Sungkun pe na balik, ndang masalah. Taruh pertanyaan baenonku yang jawab, khusus jawaban di sini. Oke. Oke, baik. Jadi, abang nga sai dililin di Batam? Tahu sadia ma abang sahat di Batam? Memang ndang hea do bolak-balik abang keluar kota muse. Contohna memang Batam, Batam pian keluar muse Batam. Ro muse Batam, langsung di ceritana. Lah, 2015 ma tuso. Awal. Betul. Awal do i. Betul, na awal manang ndang. Maksud, oh, awal bulan, nah. Maksud tu pertama kali abang tu Batam 2015. Iya, betul, betul. Jadi nga hea kaluar muse berkecimpung di daerah lain baru muse tu so? Ndang, ndang, ndang. Ndang be? Nga i so be, i so be. Oh, i so be. Jadi hadiah hian ma abang sebelum tu so? Sian, molo sian na tu so be sian huta do, alai mangaranto ke sian Rantau Prapat. Molo sian dia? Sian Rantau Prapat. Alai ya, hubege kabarna abang sian Bali. Babaen abang ceritana. Alana Bali so na penasaran ke do iba. Alana kesanna molo Bali kan sai, alana sering jolma pengen tu san, jadi penasaran do iba songon dia do memang suasana ni Bali on. Molo mungkin salah bege do ra, sian Balian do maksud ni ra, ndang sian Bali. Sian dia? Sian Balian. Tama sian Balian? Molo sian Bali, ndang kira bilang sian Balian. Nah, sering memang. Ndang sian Bali. Sian Balian ma. Oh, sian. Alai jujur ma jo, apa tena? Sian? Sian Bali? Sian Rantau Prapat do tuso. Oh, ki aha hian ma kegiatan ni abang di Rantau Prapat? Tong ma so di ma do nokko re. Tong ma so kegiatan na i Batam on, tong ma marmusik-musik. Marmusik. Jadi, nga dialami abang nuaeng Rantau Parapat, nuaeng marmusik-musik. Do, di Batam pe nga dialami abang. Hera tar aha do perbandingan ni, adong do sonang ni on, lebih sonang di dia do nuaeng? Molo na marmusik-musik on do, tergantung iba sandiri. Molo dinikmatan sonang, ada molo so dinikmatan do, apa sonang? Maksudhu di honor ma jo, di pargaji-gajionna, baru tabo di san balga do memang na sundut balga. Molo di pargaji-gajion, ya tambah tahun, ya gaji tambah balga. Molo songon di mana joloan i tahun 2006, di rantau rapat, molo gaji ma 100.000, 150. Terus dia mi? Tahun 2006. Oh, berarti emang 2006 ma berangkat hu Rantau Parapat. Tahun 2006 ma Rantau Parapat. Jadi berarti? Ai songon i ma biasa ma katu. 2006 sampai hu 2015. 2006, iya. Hampir 10 tahun lah. Jadi holan marmusik do torus kegiatan ni abang di son manang na adong do kegiatan na lain? Molo di Batam on, nah, gua masih main na mangan. Nah, maksudhu tingki na sian kan do. Molo di Rantau Parapat kan memang holan marmusik kan, soalna molo songon di san juga lumayan ma pesta ningon ma. Nah, ndang songon di Batam on ibaratna Sabtu Minggu, molo songon di Rantau Parapat ya. Godang acara-acara sukacita, dukacita. Boi ma tertutupan ningon ma. Oh, iya, iya, iya. Nah, tapi na 100.000 ate. Oh, iya. Tapi molo di son nuaeng sadia ma nuaeng honoran di son? Ale molo hita 2005, molo saonari mungkin apalagi nga margaji-gaji 300 ra di sana. Ale tetap dope adong beda kan, molo songon son nuaeng mayoritas 500. Iya, molo di sana 300. Ale molo songon di sana tong paling tidak opat hali saminggu sai adong ma acara. Ndang songon di son ibaratna Sabtu Minggu, Sabtu Minggu. Ale songon tong memang dunia pekerja do ningon nian. Jadi Sabtu Minggu paling libur kan. Ai pe molo sulim do hono, molo resepsi so na gabe pola dipake sulim nimmu. Nah, kadang-kadang. Resepsi. Kadang tong molo resepsi bisa jadi, molo ibaratna kan, molo sulim on ibaratna untuk manjalang kan perlu. Nah, Oh, boi do, boi do, boi do dohonon, boi dipake, boi ndang. Nah. Oke, oke. Jadi, abang nuaeng di dunia hiburan on nuaeng, di dunia musik nuaeng nga berpuluh tahun ma so dohonon kan i. Oh. Mulai abang berkecimpung di dunia musik tahun sadia ma i? Tahun 2006. Tahun 2006. Setelah tamat sekolah dong? Setelah tamat sekolah, betul. Setelah tamat sekolah, otomatis kan, setelah tamat sekolah do diboto abang na marsulim on, yang na tingki sekolah hian pe nga, boto abang hian? Molo marsulim do, dasarna sekolah hian pe nga diboto. Oh, dasarna iya deh. Nama, na, ibu utama. Oh, oh. Na anak do songon i parbinaan tongon ndang tamba. Oh, keren. Ih, ulang saya bola merenda, abang do. Abang do naeng. Aja las binoto piltik ida. Iya. Mungkin ya pemikiran ni abang songon i, alai kan jolma menilai. Istilahna songon dia do nuaeng penampilan ni abang. Dan piltik i pe songon dia kan jolma menilai. Toho do jolma. Alai memang ndang adong yang songon i, ndang adong. Alai jago do, keren, keren. Ai molo didok nuaeng do ba si Tangkang parsulim se-Kota Batam inna nga. Ndang hita jolma. Alai molo didok si Tangkang Gondrong inna bisa jadi. Parsulim do tong merek itu. Alana ndang gondrong hian be. Masih pak botak i jadi mago Tangkang Gondrong na i. Olo. Kan na hona jual do gondrong. Olo, makana kan na hona jual gondrong i alai. Ala na hona jual, kan mago ma gelar on. Ndang gondrong. Tidak ada be, bah. Tidak ada. Jadi boto jolma tengah tersembui, hona martobi do tengah tersembui. Tau, bau jelas boto di. Das isukut tona bang pe boto di. Jadi, abang mempelajari musik on, oh kan memang kategorina kan, musik tradisional, ya, khusus Batak. Abang mempelajari on memang belajar do, les do, atau memang otodidak do, langsung do? Otodidak. Otodidak do. Marsiajar-siajar isi ma. Isi dia do? Marsiajar-siajar di bagas. Maksudna, di bagas ya, dia. Belajar sendiri. Oh, belajar sendiri. Belajar sendiri. Karena mungkin Bandung. Jadi emang marsuling ma tingki sikola ma jo, tingki waktu-waktu zaman-zaman sikola. Mambege-bege musik do emang, baru coba-coba emang songon i, songon i do. Molo tingki sikola au, ndang marsuling au. Marsaruna getek do au. Marsaruna? Tingki sikola. Oh. Boto do au marsaruna. Na so marhosa i. Oh, do. Tang olo holan mangubus do torus. Iya do. Oh, iya do basic. Iya, iya ma. Tingki sikola ian, alana nunga hian do hami perlombaan tingki SMA ian tu dia ma, tu tingki ni kan. Antar aha do, antar sikola ma tong. Kecamatan do, antar sekolah, antar sekolah. Sekolah. Ada perlombaan disi kan, martari sawang, marsaruna ian do, molo so sala. Antar so sala. Beda ba huingot beda, anggo so marsaruna margaratung antara i me. Asa basic ndang diingot. Hah? Abu hama nang matua daging. Ai. Dada. Bah. Rongkap do na songon anggo daging nunga matua. Tapi nggak bagianmu i. Batangiang ma gogo i da. Batangiang. Saya parke. Ale, pes marang. Pes. Pos. Oh, iya. Martangiang pe au annon tu Tuhan i, asa ipatudu rongkap. Emang na molo rongkap tu bau na maro. Molo adong hepeng ni Tuhan i. Pas hepeng ni Tuhan i 10. Kurang kan. Bete bomo. Nah, maksud tu pajolo dong kena pinaulak pe. Ai molo nga jadi hamu basa hepeng na masa masa aja masa pinaulak. Fokus memang udah kare itu. Mau parni jabu, jabu mau minang. Apa itu? Tu balian i mana mau. Ah, tanggung jawab i. Ne? Bae, sarupa ma nuaeng, ya, tapi molo nga jadi au. Be, hepeng ni mana hepengku nama, sarupa. Oh, ui, siapa pe baru ai, ai molo aha do nuaeng dos ni roha do sibaen nasa. Ndang na singkon hepeng ni si baoa i laho marsisinam. Ndang, ndang. Oke, saya setuju dengan hal itu. Ale, abang nangkin pernyataan ni abang molo adong hepeng ni Tuhan i. Berarti seakan-akan abang melimpahkan semua tanggung jawab itu kepada si pihak perempuan. Nah, molo so adong, ya pinuhuta ma mancari. I do maksudna, ndang na gabe timpahonon. Oh, iya, do. Ai. Salah. Iya, iya. Ibaratna tung, dos ni roha sibaen nasa, molo adong hepeng ni Tuhan i ibaratna, ma tapake, rap mancari beta dua ni na. Ale, au berpikir memang sebelum pe sebelum aja pun bagian. Ale, ba, martangiang ma hita, ba, mudah-mudahan, ba, atau ba, rongkap abang ate. Amin. Tuhan Yesus memberkati ate. Amin. Nah, itu. Ayo, stop aja. Ya, gas, gas, gas. Jadi, songon ma jo, Bang. Abang termasuk 10 taon ma di Rantau Parapat. Aha do dasarna umbaen ro abang tu Batam? Wih, pertanyaan yang sangat sulit dijawab. Masa? Itu. Alana on agak borat do dialusi on. Oh, itu. Oh, itu ate. Na jelasna pengen tu Batam ma. Oh, pengen tu Batam. Molo niat tu son memang, boha ma dohonon ate. Na tergiur do tu lagu ni perdana memang. Masa? Di jembatan sana. Oh. Jembatan Barelani. Iya, iya, iya. Berarti heran tergoda ya, Bang, alani lagu. Sada. Sada. Jalan Jembatan Sada, oh. Oh, na sada nai memang. Oh. Ah. Iya, iya, iya. Dua macam nai. Jadi, boi dohonon termasuk hampir 20 tahun ma nuaeng abang di dunia, hampir da, hampir 20 tahun abang di dunia musik. Jadi adong do susah, sedih, senang, bahagianya sogot na marmusik on? Baen abang ma jo, heran tarsongon dia ma nuaeng. Maksudna, abang kan hampir 20 tahun marmusik on. Adong do sedihna, adong do senangna, gitu. Molo di hangoluan on ada sedih senang. I do na mangolu. Ndang adong na sonang. Betul. Maksudku kan, oh, kan otomatis sedihnya di dia. Kita kan bertanya di sini. Di dunia musik on ma jo tong. Molo sedihna, ba, molo songon hami hian tong, molo songon di Rantau Parapat, imana? Nang pola mana aja ilmu. Tahu, tahu, tahu. Aja tangis. Tahu. Ai, sorok, molo sedihna tong, ibaratna, olo iba, Laho karejo berangkat jam 5. Ibaratna kan jam 5 pe nga marmuat barang iba. Na di banai, molo songon di huta-huta ma jo ningku kan. Acara marmuda-mudi imana, olo ma sampe jam 3 pagi asa sae kan. Baru jam 5 pagi annon nga didingo iba, ai molo songon di huta, di Rantau Parapat i antong, ndang sian PLN mambuat arus, genset sandiri do tong kan. Oh, iya, iya. Jadi ndang boi 24 jam i mangolu i. Ingkon jolo mangolu do genset. Maksudna parmusik do mambuat genset sandiri? I do tong, molo songon i san i do tong. Ndang rugi ma ni parmusik songon i. Molo songon i ma tong di san, molo ingkon sude na pernah sound system. Nah, jadi olo ma annon didingo iba jam 5 pagi songon i. Ule, le, le, le. Pangolumu jo mikmuna, ba jo parhobas inna, i ma tong sedihna. Baru modom dope iba, nga idungoi muse, i ma sedihna. Molo senangna, na on ma tong. Molo tong pacaran satu malam on tong, isi Jepang-Jepang isi ma tong, ya. Anggon, Pak, ganjang do, ganjang do, bajo, bajo. Nah, anggo au na kepo ian do nuaeng. Dunia sama, alana kan, on cinta satu malam on nuaeng kesanna kan memang sangat berbeda tu kesan-kesan na lain kan i do nuaeng. Jadi, alana memang iba tarsongon iba pribadi ma jo, karena kan PH rupani ni alaman cinta satu malam on nuaeng kan. Jadi tarsongon dia do nuaeng, songon na rasana hera manis do. Wih. Boha ma dohononku do. Boha ma cinta satu malam inna. Boha ma na jumpang-jumpang stokin. Nah. Pajumpang-jumpang ma annon i. Eh? Sera pajumpang-jumpang be. Nah, tong, ibaratna ro iba tusi kan, apalagi acara muda-mudi kan, apalagi libur parsikola kan, godang ma kan anak boru, segala macam ya. Jumpang ma tong samalum sogot na i, ndang jumpang ibaratna kan nomor telepon, apalagi songon na jolo, ai jarang do, saonari pe iba na adong WA di segala macam, anggo na jolo. Oh, iya, iya. Nah, telepon dope kan, i pe kadang olo ndang aktif. Nah, on ma tong penasaran ma tong. Tapi lah, olo kadang hurang i jumpang si lamana, ndang hea jumpang be. Nah. Anggo na annon, bikin calon kakak iman annon, ndang jadi be annon. Godang do cinta malam ni annon kan. Kakak i ise do? Calon kakak. Calon. Olo kan ndang adong. Ba i nuaeng do, ba, ya. Ndang binoto sonari ndang adong ba sogot, na tortor pua adong kan binoto, na penting adong ma calon kakak i kan i do nuaeng. Berarti terhera kesanna, ba, hera masih penasaran lah, ala memang na satongkin i pajumpang i. Oh, i ma partabonan tong ai, molo, ya, molo di musik kita kan. Molo marmusik kan, ba, terhibur, molo ahana kesenangan memang terhibur. Apalagi memang na jolo nimmu molo angka parmusikon laris do. Istilahna ala parlinting muse rupani kan. Inna. Pargaya. Inna. Jadi kesanna kasi godang hepeng. Kan i do nuaeng. Apalagi boto sude na masa ni. Apa memang ya, karena memang pada saat i da memang sampe nari dohonon. Anggo do angka parmusik da. Nah, nah. Ba i do, nah. Nah. Itu hitunganna songon on do nuaeng. Sehari marmusik 500.000. Sadari gaji DJ sadari 500.000. Ai kan na dihitung ni jolma sadari. Oke. Hape, ibaratna nuaeng, ya, berapa hari kerja dalam satu bulan? Olo do 2 hari sabulan, paham ni. Ba i ma jo. Alai kesanna kan, jolma kan kadang ndang mamikiri, piga hali seminggu. Alai sadia do gaji ni parmusik i? Ai 500.000. Wah, piga hali te? Kan ndang adong pola dipikiri. Ai, olo piga hali ma na masuk seminggu. Ndang i on. I do. Molo na berpikiran pendek kan memang i do didok na balik ya. Makana kesanna molo parmusik. Iyalah, apalagi non sepatu pancus. Burus dalam. Emang kan parburus dalam maksudna. Jarang, jarang, jarang. Jarang do. Sampe nuaeng ate. Jadi simpatian dulu bagar ni yang nuaeng sitangan parburus dalam. Apa bae sude gelar dua. Jadi, abang na tingki aha i ma jo te. Na tingki parro ni corona i, boha do nuaeng. Ala kebetulan kan angka hiburan, angka tempat-tempat keramaian kan ditutup sude. Iya. Angka pesta-pesta pe ditutup. Jadi boha do nuaeng. Abang pada saat i songon dia do. Anggo kira ngeri do rasa. Wah, boha ma dohonon ate ale, ba. Mauliate ma di Tuhan, ibaratna nuaeng, ba boi ba mangolu sampe sadari on kan. Masa dohononmu songon i. Bah, i do da, molo alana basic niba kan di musik do nuaeng, tapi ya, selama corona kan pesta jarang jo, ndang adong ningon ma kan. Ya, mauliate ma dohonon di Tuhan ibaratna, sai adong dibaen ibaratna kegiatan boha ma sabue mangan. Alai na jelas ma ndang ma sampe gabe rupani kendala mangan ate. Ndang mutawa to. Tetap do boi marisi ba, cuman heben di kantong na adong beningmu. Adong, male, ndang manipis maningon ma. Berarti syukur dope. Ai do makana on nangkin mauliate ma di Tuhan. Kan i do nuaeng. Ai songon i be pang, olo do adong heben kantong. Olo kan na isimpan do di aha. I dia simpan? Jok ni mobil i. Ah, i dia jokna, nga renovasi jokna. Jokna ma na adong, ndang jok. Iya. Alai dung sae ma corona on ate, hera mulai ma nandingan standar rupani masuk musik on, jok. Selama piga tahun? 2 tahun ate, 2 tahun. 2 tahun. 2 tahun lebih. 2 tahun ma ate, 2 tahun corona on. Memang apala betul so do musik i, ndang adong main selama 2 tahun on. Karena soalnya memang sai adong do yang ada mungkin pada di saat-saat ganas ni corona memang di stop ma. Di stop do musik sude. Musik. Jadi iba pe beralih ma na marbangunan, marbangunan. Boha ma sabue mangan di Batam on songon i ma. Oh, sampe do abang marbangunan. Na marbangunan 3 tahun pe on, udah na marbangunan, galangan. Sipa margalangan? Margalangan. Oh, i do tena hea telepon abang ate. Iya, sama. Pas di dia margalangan dia di. Tanjung Uncang ada memang na gabilan do memang na. Batu Ampar di. Boha ma sibaen na mangan. Iya, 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 iya. Olo ba, sai boi abang sampe tusi. Memang ala ni keadaan do na so adong be, memang ala memang niat do. Mambuat ilmu. Ai boi ma dohonon na mambuat ilmu ya bisa jadi. Alai boha ma ketimbang ndang adong kegiatan, bosan di jabu. Ai pe na ibon dongan do tingki i kan molo na margalangan ibon dongan lamaran songon i. Ala boi karejo sampe 4 bulan disi. 4 bulan berarti. Hah? Alai tong berke do di sini. Songon i. 4 bulan do karejo, terbuka bunga parsimangan sataon. Wah, marhona. Ai molo parsimangan on do tergantung iba do, ai boi do balga gaji, boi do habis sadari. Olo na humaksud antong beda songon galangan-galangan lain pergaji-gajion ala kan on offshore do naeng kan. Molo ya biasa, molo bisi Batam ma, molo lembur iba ba. Adong ma, adong ma. Adong ma tujang-tujangan calon, olo. Alai rata-rata lembur do jana. Molo hami na tingki i lembur ya. Olo masa ndang dilanjuthon abang be, kan boi do nuaeng, masa Senin sampe Jumat galangan, contoh. Sabtu Minggu marmusik, alana kan songon di Batam kan Sabtu Minggu. Kebetulan, kebetulan disi molo helper imana, alana iba basic niba so adong ibarat na manang welder iba manang na. Iya. Pintar kan, basic, ai so ya, adong pengalaman niba. Kebetulan disi helper, holan 4 bulan do dipake, makana langsung habis 4 bulan i out. Kontrak. Kontrak, kontrak 4 bulan, habis. Molo helper habis 4 bulan, ya, habis. Oh, iya, iya. Molo welder imana dohot pintar imana kan. Mamereng cara kerjana, molo bagak cara kerjanya, sambung, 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 sambung terus. Oh, berarti ima na jolo perjuangan ni abang ketika ro corona ate. Jadi, karejo pe ndang memilih be sempat be ate. Mau ke mana pun yang terpenting bisa bertahan hidup. Ina ma jurus ni abang pada saat itu. Ngeri-ngeri sida mantong imana tong. Jadi sempat do sampe mangallang Indomie. Ai anggo mangallang Indomie, ya, sian na uji. Na maksud ma jo nuaeng, ala na so adong ma nuaeng, ingkon ma Indomie, ndang adong be donganna be apala indahan. Molo songon au do, boha ma dohononku ate. Alana molo songon i ba, parmalas do iba olo. Olo do memang. Ndang na alani na so adong hepeng memang. Alai alani malas niba kaluar, ya, Indomie. Oh, beda tong maksud. Maksudhu tong na pertanyaan. Ketika hita sudah berusaha, hape hepeng sama sekali ndang adong be, ternyata cuman 100, 1.500 nama hepeng, tolapna ingkon manuhor Indomie. Itu maksudhu tong. Indomie sajo songon i. Ah, ndang sempat, ndang sempat songon i kan. Nah, mauliate ma di Tuhan. Jadi pertanyaan terakhir nama dang? Iya, terakhir nama. Memang paling kejar lo beda. Nah, terakhir, terakhir. Bahasa, nggak bosan dia koroa. Hah? Terakhir, terakhir, terakhir. Memereng ini bisa betul lah, abang ikon betah tuh. Jadi, abang nga piga-piga, nga sekian puluh tahun bermusik. Jadi kesan-kesan ni abang untuk, pesan-pesan ni abang untuk permusik pemula-pemula, angka pemula ni ma. Aha do kira-kira? Maksudna? Pesan ni abang untuk istilahna angka junior-junior ma. Angka junior do. Abang ma, kategori senior do ba, hampir 20 tahun. Olo, senior di mana, di bidang dia, molo senior ndang di bidang ilmu kan, di bidang lama ni aha do kan, lama ni na leleng ni na marmusik do. Ilmu pe nga sude ma isi, nga senior di. Molo au ndang. Abang na berkecimpung ma aing dua. Istilahna pesan-pesan ni abang untuk pemula yang langsung. Pesan-pesan untuk pemuda, maksudna untuk anak-anak na baru songon i. Istilahna untuk songon i do asa boi jadi parmusik na jago, manang aha do penting siparsiajaronna, biar semangat untuk menempuh cita-cita mereka. Molo ndang adong be na angka pemula-pemula i na manuaeng na mantap. I do. Ndang adong, molo menurut au angka pemula-pemula i na lebih jago saonari. Alani aha, alani apalagi nga belajar tu YouTube kan, songon dia kan, songon dia carana. Alai lebih godang ma dalan ni lagi belajar songon i ma. Ketimbang na jolo ni ma. Songon na jolo nuaeng, molo so adong do tep niba do ba, tep si na gulung-gulung na i, tali-tali. Pita i. Pita i, ba dia boi iba mambege musik. Oh, berarti pada intina ba tetap ma jaya selalu musik ate. Ba na terutama ma di bidang musik tradisional di kalangan Batak ate. Molo boi tambah mantap ma angka pemula-pemula, angka na baru ro tambah mantap, tambah jago, nang pinjam roha. Ah, i do tong. I do tong na pernah hudokkon. Jangan pernah sampai meninggikan hati. Nang ala jago ibaratna nang tor ginjang roha tong standar. Ai parngoluan on. Putar do. Sipata di pudi, sipata di jolo. Nah, songon i baen ma. Nah, sipata di pudi, di saonari pe tetap di pudi. Oh, na siala na martopik ko, Bang. Oh, na siala na martopik ko. Maksudna? Tetap maju. I do dong. Oh, kan na hudokkon na songon i. Tetap di pudi, berarti tetap di pudi. Nah, i do. Maju terus, tak kayak di pudi, jolo terus. I do. Na pajolo, pajolo-jolo gondo kadang molo. Molo gabe songon modis. Iya, na pajolo-jolo gondo. Berarti i ma kesan-kesan ni abang ate, tetap, jangan walaupun pandai, tetap, tetap rendah hati. Tetap rendah hati, jangan pernah menyombongkan diri apapun yang kita miliki saat ini, gitu ya, Bang, ya. Iya. Oke, baik. Untuk pada sahabat-sahabat semua, teman-teman semua penggemarnya Putri Naila Podcast, ya. Kita sudah dengar di sini perbincangan daripada musisi-musisi Batam kita, ya. Ini pemain musik, salah satu musik tradisional di kalangan Batak, ya. Iya. Oke, baik, terima kasih teman-teman. Sampai di sini perbincangan kita sama beliau. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Dan share ya, Bang, teman-teman, ya. Oke. Karena dengan dukungan kalian semua, kita pasti maju. Terima kasih. Kalau kita, kalau nggak kita, siapa lagi? Oke. Oke, thank you, teman-teman. Oke. Terima kasih. Terima kasih. Oke, Bang, maju, Bang, maju, Bang. Oke.